מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס"ז עמוד ב', לאמיר אנהייבן די ביי די צוויי פינטלעך אויף דף ס"ז עמוד א', זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, מ'האט ביז יעצט ארום גערעדט די ענין פון א גוי, האט מען געזאגט אז דו האסט א גוי'שע שכן, כדי זאלסט קענען וואוינען מיט אים מוז מען מאכן שכירות, כ'מוז גיין צום גוי, כ'מוז גיין דינגען זיין חלק, יעצט וויבאלד זיין חלק איז מיינס, קען איך יעצט מאכן א עירוב מיט מיינע שכנים. איז יעצט, די זעלבע זאך איז מיט א מבוי, אז איך האב א מבוי וואס וואוינט דארטן א גוי, כדי אז די גוי זאל נישט אסר'ן פאר יעדער איינעם, מוז איך גיין דינגען זיין פלאץ, און יעצט קען איך מאכן א עירוב מיט אלע אנדערע אידן וואס וואוינען דארטן. איז זאגט די גמרא אמר רב יהודה אמר שמואל, נכרי שיש לו פתח ארבעה על ארבעה פתוח לבקעה, וואס איז טאמער דער גוי האט נאך א עקזיט, ער קען ארויסגיין פון אונטער זיין הויז האט א עפענונג וואס איז ד' על ד', און ער האט דארטן א גרויסע פלאץ האט א בקעה, דעמאלס זאגט ער אז וואס, וויבאלד האט א גרויסע עפענונג, זאגט אפילו מכניס ומוציא גמלים וקרנות כל היום כולו דרך מבוי, אפילו די גוי נוצט זיך נארמאל די עקזיט פון די מבוי, הייסט ער גייט אריין און ארויס אזוי ווי יעדער אנדערע, אבער וויבאלד בעצם ער קען ארויסגיין פון אונטער זיין הויז, ער האט נאך א פלאץ וואס ער קען ארויסגיין, שטערט מיר נישט אז ער נעמט אריין בעצם אז ער נוצט די נארמאלע טיר, דאס שטערט מיר נישט, אבער וויבאלד ער קען ארויסנעמען זאכן פון הינטן, אינו אוסר על בני מבוי אסר'ט ער נישט אויף אלע אנדערע, ממילא מען האט נישט געמאכט קיין שכירות פון אים, קוק איך אים אן כאילו ער וואוינט נישט דא, ווייל ער האט א אייגענע עקזיט, האט א אייגענע ענטרענס פון זיך וואס ער קען אריינגיין פון די בעק, וויבאלד ער האט א גרויסע בקעה, איז איז יענץ איז אסאך מער מחשיב, איז די גמרא זאגט אז מאי טעמא, וואס איז די סיבה פארוואס קוק איך אים אן יעצט כאילו ער איז נישט א חלק פון די גאנצע מבוי? זאגט די גמרא ווייל בפתיחא דמייחד לה, בההיא ניחא ליה, די עקזיט, די ענטרענס, די טיר וואס ער האט פון אונטער זיין הויז, מיט דעם איז אים אסאך געשמאקער, דאס איז אים אסאך בעסער, ס'איז אסאך גרעסער ווי זיין מבוי איז, און ממילא זאגט דער גוי, מיין עקזיט, מיין ענטרענס איז בעצם פון די בעק, איי איך דארף נוצן, איך גיי איך קום אריין פון די פראנט, דאס שטערט מיר נישט, וויבאלד למעשה האט ער א גרויסע פלאץ פון אונטער זיין הויז, קוק איך עס אן כאילו דאס איז זיין עקזיט, דאס איז זיין ענטרענס, און ממילא שטערט נישט פאר יעדער איינעם, איז אפילו מען האט נישט געמאכט קיין שכירות פונעם גוי, זאג איך אז די אלע אנדערע אידן ווילאנג זיי האבן געמאכט א עירוב איינער מיטן צווייטן, קען זיי טראגן אינעם גאנצן פלאץ. איז פרעגט די גמרא יעצט איבעיא להו, איך האב א שאלה צו דיך, פתוח לקרפף מאי, ביז יעצט האסטו מיר געזאגט אז וואס, ס'איז אפן צו א גרויסע בקעה, ס'איז א גרויסע פלאץ, וואס איז טאמער ס'איז נאר א קרפף, ס'הייסט א קרפף איז א פלאץ וואס פשוט א סטארעדזש פלאץ, ס'איז א צוגעמאכטע פלאץ, זאג איך דארטן ווייטער די זעלבע זאך בההיא ניחא ליה דאס איז אים געשמאקער ממילא בעצם איז ער זיך פורש פונעם מבוי, אדער זאג איך ניין, אויף אזא זאך איז נישט געזאגט געווארן די הלכה, די גמרא שמועסט אויס, איבעיא להו פתוח לקרפף מאי. זאגט די גמרא אמר רב נחמן בר אמי משמיה דאולפנא, האט ער געזאגט אז וואס אפילו פתוח לקרפף יא, די זעלבע זאך איז טאמער ס'איז פתוח לקרפף, וויבאלד דארטן האט ער זיין אייגענע ספעיס האט א פלאץ פאר זיך, איז אים דאס אסאך געשמאקער, און ממילא קוק איך אן אז דער מענטש איז נישט קיין חלק פון די בני מבוי, און ממילא שטערט נישט איינער אויפן צווייטן. אויב וואלט ער גארנישט געהאט, דעמאלטס אוודאי דארף איך מאכן שכירות פון אים, דארף איך גיין צו אים, איך גיי דינגען זיין פלאץ, מיט דעם וואס איך האב געדינגען דיין פלאץ ווערט יעצט אלעס אידיש, קענען אלע מאכן איין גרויסע עירוב צוזאמען. אבער יעצט וויבאלד ער קען ארויסגיין פון זיך און אפילו עס איז נאר א קרפף, האט די אולפנא געזאגט אז דאס איז בסדר, ממילא דארף איך אים נישט אינקלודען אין א חלק פון די עירוב. זאגט די גמרא ווייטער רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו זיי האבן געזאגט ניין ס'ווענדט זיך, נכרי ביי א גוי בית סאתים אוסר, יותר מבית סאתים אינו אוסר, זאגן זיי ס'ווענדט זיך ווי גרויס די פלאץ אין די בעק פון זיין הויז איז, אויב ס'איז ביז בית סאתים, דאס איז א שיעור פון די סייז פון די משכן וואס דאס איז זיבעציג אמה מיט פיר טפחים אויף זיבעציג אמה אויף פיר טפחים, הייסט א סקווער פון זיבעציג אויף זיבעציג, דעמאלטס זאג איך וויבאלד ס'איז א קליינע פלאץ, דעמאלטס זאג איך אז וואס? אז ס'איז אסור, אז די גוי אסר'ט נאכאלץ, ווייל אזא פלאץ פאר די גוי איז נישט קיין חשוב'ע פלאץ, ס'איז זיבעציג אמה אויף זיבעציג אמה, ס'איז קליין, ממילא אזא זאך איז נישט מחשיב, און ממילא בעצם זיין עיקר פלאץ וואס איז נאך אלץ די פלאץ וואס ס'גייט דורך דורכ'ן מבוי, און ממילא פסל'ט אויף יעדער איינעם. מה שאין כן טאמער ס'איז גרעסער, יותר מבית סאתים, טאמער ס'איז גרעסער ווי בית סאתים, אינו אוסר, אסר'ט ער שוין נישט אויף יעדער איינעם, און איך קוק אן אז די גוי איז מחשיב דעם פלאץ, ס'איז א גרויסע פלאץ, און ממילא זאג איך אז וואס וויבאלד דאס איז זיין פלאץ, דאס איז אים געשמאק, איז כאילו אז ער וואוינט נישט ער איז נישט קיין חלק פון דעם מבוי, און ממילא פסל'ט ער אויף קיינעם נישט. אבער וישראל, טאמער ס'איז א איד וואס ער האט די עקזיט אין די בעק און ער האט פארגעסן צו מאכן א עירוב, דעמאלטס ווענדט זיך אזוי, בית סאתים אינו אוסר, אויב די פלאץ פון די בעק פון אים איז בית סאתים, אז ביז זיבעציג אמה אויף זיבעציג אמה וואס אין אזא סארט פלאץ מעג ער טראגן דארטן, אפילו עס נישט הוקף לגידרא, נאר וואס ס'איז דא מחיצות, אין אזא פלאץ מעג די איד טראגן, און ממילא די איד איז זיך א מחיה, אין די בעק פון זיין הויז האט א פלאץ וואס איז ביז בית סאתים, ס'איז א פלאץ וואס מ'מעג טראגן, איז די איד זיך א מחיה, ממילא ער קען ארויס גייען דורך יענע פלאץ, זאג איך ער איז נישט קיין חלק פון די מבוי, און ממילא טאמער ער האט פארגעסן צו מאכן עירוב, איז בסדר, נישט געפערליך. מה שאין כן טאמער ס'איז יותר מבית סאתים. טאמער די פלאץ פון אונטער אים, די קרפף, איז איז גרעסער ווי בית סאתים, פשט איז אז ער מעג שוין נישט טראגן, אויב אזוי דעמאלטס אסור, פארוואס? ווייל די גאנצע פלאץ וואס ער האט דארטן איז טאקע א געשמאקע פלאץ, אבער ס'איז גרעסער ווי בית סאתים, א פלאץ וואס איז נישט מוקף לדירה, ס'איז גרעסער ווי בית סאתים טאר ער נישט טראגן, און ממילא האט ער בכלל נישט קיין וועליו פון דעם, און ממילא קוק איך אים אן צוריק ער איז א חלק פון דעם גאנצן מבוי, און ממילא אסר'ט ער אויף יעדע איינעם. סאו ס'איז די איד מיטן גוי איז פונקט פארקערט, ביי די גוי א זאך וואס איז ווייניגער ווי בית סאתים דאס איז נישט מחשיב ממילא זאג איך ס'איז א חלק פון דעם עירוב דארפסטו מאכן שכירות פון אים, מה שאין כן טאמער ס'איז מער ווי בית סאתים אה ער האט א געשמאק דארטן. ער זיך ער זיך בההיא ניחא ליה דאס איז אים די געשמאקע חלק ער לאזט אפ זיין מבוי, מה שאין כן ביי די איד איז פונקט פארקערט טאמער ס'איז ביז בית סאתים קען ער טראגן דארטן מילא איז ער זיך מחיה מיט דעם, האט א געשמאק אין דעם מילא לאזט ער אפ דעם מבוי, מה שאין כן טאמער ס'איז גרעסער ווי בית סאתים וויבאלד ער מעג שוין נישט טראגן דארטן, קוק איך עס אן ווי א פלאץ וואס איז יוסלעס צו אים, און ממילא ווערט ער א חלק פון דעם גאנצן מבוי. דערציילט די גמרא יעצט, בעא מיניה רבא בר חקלאי מרב הונא, האט אים געפרעגט אזא שאלה, פתוח לקרפף מהו, וואס איז טאמער דו האסט א גוי וואס ער האט א קרפף אין די בעק פון זיין הויז, וואס איז די הלכה, מען האט פארגעסן צו מאכן שכירות מיט אים, איז ער א חלק פון די מבוי צו נישט? אמר ליה האט אים געזאגט הרי אמרו מ'האט שוין געזאגט חכמים האבן שוין גערעדט פון דעם, בית סאתים אוסר, יותר מבית סאתים אינו אוסר, ביי די גוי ווענדט זיך, טאמער ס'איז ביז בית סאתים דעמאלטס איז ער אסר'ט אויף די אידן, ווייל די גוי האט נישט קיין געשמאק אין א זאך וואס איז ביז בית סאתים, אז ס'איז גרעסער ווי דעם, איז בההיא ניחא ליה, דאס איז שוין די געשמאקע חלק, האט א פלאץ פאר זיך, האט ספעיס פאר זיך, דעמאלטס זאג איך אז ס'איז נישט קיין חלק פון דעם עירוב, און ממילא שטערט ער נישט ווען מ'האט נישט געמאכט קיין שכירות פון אים. זאגט די גמרא ווייטער, אמר עולא אמר רבי יוחנן, זאגט עולא אמר בשם רבי יוחנן, קרפף יותר מבית סאתים שלא הוקף לדירה, אז דו האסט א קרפף, פשוט א מענטש האט א גרויסע ליידיגע פלאץ, לאמיר זאגן עס איז פשוט א פלאץ פאר סטארעדזש, לאמיר זאגן לייגט אראפ העלצער דארטן, ס'דא שיינע מחיצות דארטן, די פלאץ איז גרעסער ווי בית סאתים, איז זאגט עולא בשם רבי יוחנן, קרפף יותר מבית סאתים שלא הוקף לדירה, ס'איז נישט הוקף לדירה, האבן געזאגט אז וואס? אז מען טאר נישט טראגן אזא סארט פלאץ, איז זאגט ער אז וואס אפילו כור ואפילו כוריים, אפילו די פלאץ איז אזוי גרויס מען קען איינפלאנצן דארט א כור אדער צוויי כור, ס'הייסט א ריזיגע פלאץ, הזורק לתוכו חייב, אז דו ווארפסט אריין פון אינדרויסן דו שטייסט אין רשות הרבים, דו ווארפסט עס אריין צו דארטן, ביסטו חייב, ביסטו חייב חטאת, ס'איז אזוי ווי דו ווארפסט אריין, די הלכה איז דאך, א מענטש וואס ווארפט אריין א זאך פון איין רשות צום צווייטן, אז דו ווארפסט אריין פון א רשות היחיד צו רשות הרבים, אדער פון א רשות הרבים צו א רשות היחיד, ביסטו חייב מדאורייתא, ממילא דארפסטו ברענגען א קרבן חטאת. איז זאגט רבי יוחנן, אז דער פלאץ, וויבאלד ס'איז מוקף מחיצות, הגם ס'איז גרעסער ווי בית סאתים, מ'קען אריינפלאנצן דארטן אפילו א כור אדער צוויי כור, נאך אלץ קוק איך עס אן ווי א רשות היחיד, און ממילא דו ווארפסט אריין א זאך פון אינדרויסן אויף אריין ביסטו חייב חטאת. מאי טעמא, און ער איז מסביר פארוואס, ווייל מחיצה היא, למעשה ס'איז דא מחיצות, נאר וואס לייגט ער צו וויכטיגע ווערטער, אלא שמחוסרות דיורין, למעשה די פלאץ, ס'פעלט אים דיורין, ס'פעלט דא מענטשן וואס וואוינען דארטן, און ממילא איז נישט ממש אז די גאנצע פלאץ איז רשות הרבים, איך קוק עס אן, איז נישט פשט אז די גאנצע פלאץ איז רשות היחיד, נאר וואס, איך קוק עס אן ווי א כרמלית. סאו וואס איז כרמלית? כרמלית איז א זאך וואס די רבנן האבן געמאכט, ס'הייסט איך האב פלעצער וואס איז נישט קיין רשות הרבים, ס'איז נישט קיין רשות היחיד, סאו בעצם מדאורייתא איז נאר דא אדער רשות היחיד אדער רשות הרבים, די איסור איז איך קען נישט אריינווארפן פון א רשות היחיד צו רשות הרבים אדער פארקערט, א כרמלית איז א אינבעטווין פלאץ נישט דא בעצם מדאורייתא, קומען רבנן, זאגן רבנן אזא פלאץ וויבאלד ס'איז גרעסער ווי בית סאתים, קיינער וואוינט נישט דארט און ס'איז נישט מוקף לדירה, זאגט רבי יוחנן אז אינעווייניג האט דעם פלאץ אזוי א דין ווי א כרמלית, דאס פשט איז אז דו קענסט נישט גיין טראגן יעצט אינעווייניג אין דעם פלאץ, ער זאגט א מורא'דיגע חידוש, אז כאטשיג בעצם איך זאג אז דו ווארפסט אריין פון אינדרויסן אויף אריין, ביסטו חייב חטאת, דאס הייסט די ווענט קוק איך אן ווי א רשות היחיד, ווייל דו ווארפסט פון א רשות היחיד צו א רשות הרבים, וואלסט אריינגעווארפן צו א כרמלית, דאס נאר דרבנן, נישטא קיין חייב חטאת, איז זאגט ער אזוי, אריינווארפן קוק איך עס אן כאילו דו האסט אריינגעווארפן אין א רשות היחיד, דו שטייסט אין רשות הרבים דו ווארפסט עס פון דיין פלאץ צו די רשות היחיד, נאר די פלאץ אינעווייניג זאלסטו אפשר אויך קענען טראגן, וואס זאגסט דאך אז ס'איז א רשות היחיד, מ'איז חייב חטאת, זאגט ער ניין, וויבאלד ס'נישטא קיין דיורין, וויבאלד קיינער וואוינט נישט דא, קוק איך אן דעם פלאץ אינעווייניג אזוי ווי א כרמלית, און ממילא בעצם האסטו ביידע חסרונות, לגבי אריינווארפן ביסטו חייב חטאת ווייל איך קוק עס אן ווי א רשות היחיד, לגבי טראגן אינעווייניג קוק איך עס אן ווי א כרמלית. סאו דאס איז געווען א מורא'דיגע חידוש פון רבי יוחנן, וואס ער זאגט, איך קוק אן די ווענט, הייסט אריבערווארפן איז כאילו עס איז צו א רשות היחיד, טראגן אינעווייניג ניין, דא קוק איך שוין אן ווי א כרמלית. איז גייט די גמרא יעצט פרעגן א קשיא אויף דעם, מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא, רב הונא בר חנינא, מתיב רב הונא בר חנינא, רב הונא בר חנינא געפרעגט אזא שאלה, סלע שבים גבוה עשרה ורחב ארבעה, איך האב א שטיין אינמיטן ים, דאס הייסט די ים איז א כרמלית, אינעווייניג האב איך א שטיין, וואס די שטיין איז הויעך עשרה, ס'איז ברייט פיר, דאס הייסט א געהעריגע רשות היחיד, איז די הלכה איז אין מטלטלין לא מתוכו לים, אז איינער וואס שטייט אויפן שטיין קען נישט אריין נעמען זאכן פונעם וואסער אריין צו די ים, און פארקערט ולא מן הים לתוכו, און דו קענסט נישט נעמען פון די ים אריין צוריק אויפן שטיין, ווייל די שטיין, וויבאלד ס'האט די דיימענשאן פון א רשות היחיד, וויבאלד ס'איז הויך צען טפחים און ס'איז ברייט ד' על ד', קוק איך אן דעם שטיין פון אויבן אזוי ווי א רשות היחיד, און ממילא פון נעמען פון א רשות היחיד אריין צו א כרמלית אדער פון די כרמלית אריין צו א רשות היחיד דאס טו איך דאס טאר איך נישט טון. אויב אבער פחות מכאן, טאמער ס'איז נישט אזוי גרויס, ס'הייסט לאמיר זאגן ס'איז נישט הויך צען טפחים, ס'קען זיין ווי גרויס דו ווילסט אבער ס'איז נישט הויך צען טפחים, און ממילא איז עס נישט קיין רשות היחיד, דעמאלס די הלכה איז אז וואס מטלטלין מ'קען יא טראגן, וויבאלד די גאנצע שטיין איז אזוי ווי א כרמלית, ס'האט נישט קיין דיימענשאן פון רשות היחיד, און די וואסער איז דאך אויך א כרמלית, איז פון איין כרמלית צום צווייטן כרמלית, די אריבערנעמען פון איינס צום צווייטן, אריבערגיין די בארדער, דאס איז נישט געפערליך, וויבאלד דו גייסט פון איין כרמלית צום צווייטן, איז נישט קיין איסור. מה שאין כן אז דו זאגסט אז אז ס'איז טאמער ס'איז א רשות היחיד, אז ס'הייסט ס'האט דיימענשאן ס'איז צען טפחים מיט פיר אויף פיר, איז פשט איז דער שטיין איז די רשות היחיד, די וואסער איז די כרמלית, אריבערגיין די בארדער פון די רשות היחיד צו א כרמלית איז א איסור, און ממילא זאגט די ברייתא, אויף אזא פאל ווען ס'האט די דיימענשאן פון רשות היחיד מעגסטו נישט אריבערפירן, טאמער ס'איז ברייטער ווי דאס, אבער ס'האט נישט, ס'איז נישט אזוי הויעך, ס'הייסט נישט קיין רשות היחיד דעמאלטס טראגן אריבער פון כרמלית צו כרמלית איז נישט אסור. איז יעצט לייגט די משנה לייגט די ברייתא צו וויכטיגע ווערטער, זאגט די ברייתא עד כמה עד בית סאתים, ביז ווי גרויס איז דאס געזאגט געווארן, איז דאס ביז בית סאתים. איז פרעגט די גמרא יעצט אהיי, אויף וועלכע אויף וואס האסטו מיר יעצט געזאגט די ווערטער עד כמה עד בית סאתים, הייסט דו מאכסט מיר ערגעץ א חילוק צו ס'איז יא בית סאתים צו ס'איז נישט בית סאתים, פרעגט ער אויף וועלכע פאל רעדט מען דאס, איז דאס אויפן רישא, וואס אויפן רישא רעדט מען פון א קליינע פלאץ, דאס הייסט ס'איז הויעך מיט פיר אויף פיר, אויף דעם האסטו אים געזאגט אז ס'ווענדט זיך ווי גרויס ס'איז, אדער איז אויפן סיפא, אויפן צווייטע פאל פון די ברייתא, די גמרא שמועסט אויס יעצט, אילימא אסיפא, ווילסטו זאגן אז דו מאכסט מיר א חילוק צו ס'איז גרעסער ווי בית סאתים, אדער קלענער ווי בית סאתים, דאס איז געגאנגען אויפן צווייטן פאל פון די ברייתא. וואס די ברייתא זאגט, אין דעם פאל קענסטו אריבער נעמען פון כרמלית צו כרמלית. פרעגט די גמרא אילימא אסיפא ווילסטו זאגן אז דו האסט געמאכט א חילוק אין סייז, דאס רעדט זיך ביי די סיפא, אויב אזוי בית סאתים ווילסטו מיר זאגן הוא דמטלטלינן, טפי לא, ווילסטו מיר זאגן אז דווקא ווען די שטיין איז ביז בית סאתים דעמאלס מעג איך טראגן פון דעם שטיין אריין צו די וואסער, אבער טאמער ס'איז גרעסער ווי בית סאתים מעגסטו נישט טראגן פון די שטיין אין די וואסער? דאס מאכט נישט קיין סענס, ס'האט נישט קיין הענט און פנים דאס פארוואס והא כרמלית לכרמלית קא מטלטל, ער טראגט דאך פון איין כרמלית צום צווייטן, און ממילא וואס גייט מיך אן ווי גרויס און ווי ברייט די שטיין איז, ווילאנג די שטיין איז נישט הויעך צען טפחים, בלייבט די גאנצע פלאץ א כרמלית, צו ס'איז יא בית סאתים צו ס'איז נישט בית סאתים ס'מאכט נישט קיין שום חילוק, און ממילא זאגט די גמרא ס'קען דאך נישט זיין אז פון דעם רעדט מען, אלא מאי ווען איך מאך א חילוק צווישן יא בית סאתים אדער נישט בית סאתים, אלא לאו ארישא, מוז זיין אז דאס רעדט זיך פון די רישא, אז וואס אז איך האב א פלאץ וואס איז הויעך צען טפחים, ס'איז ברייט פיר אויף פיר איז איין דין, טאמער ס'איז גרעסער ווי פיר אויף פיר, ווייל ס'איז הויעך צען טפחים און ס'איז גרעסער ווי בית סאתים, דארט טוישט זיך די הלכה. והכי קאמר, לכאורה דארף מען זאגן אזוי, סלע שבים גבוה עשרה, טאמער ס'איז הויעך עשרה ורוחב ד' אין מטלטלין דעמאלס קען איך נישט טראגן לא מתוכו לים ולא מן הים לתוכו, וויבאלד ס'איז א רשות הרבים קען איך נישט טראגן פון די וואסער צו די שטיין אדער פארקערט פון די שטיין צו די וואסער. ועד כמה, ביז וויפיל איז דאס געזאגט געווארן? עד בית סאתים, ביז די גרויסקייט פון דעם שטיין איז בית סאתים, הא יותר מבית סאתים, אבער אויב די שטיין וואלט געווען מער ווי בית סאתים, איז די הלכה איז וואס? מטלטלין, דעמאלטס קען מען יא טראגן פון איין פלאץ צום צווייטן, זעסטו דאך אז וואס? פון דעם וואס די ברייתא זאגט מיר אז טאמער דער שטיין ווערט ברייטער, דער שטיין ווערט ברייטער אזוי גרויס ווי בית סאתים, דעמאלס מעג איך יא טראגן פונעם וואסער צום שטיין אדער פונעם שטיין צוריק אראפ, זע איך דאס, פארוואס זאל זיין אזא סארט היתר? ווייל אלמא כרמלית היא, זעסטו דאך אז וואס? אז ס'איז א כרמלית, פארוואס זאל איך קענען נעמען פון די וואסער אריין צום שטיין אדער פונעם שטיין צוריק אראפ טאמער די שטיין איז געווארן גרעסער? וואס זאל זיין די הסבר? די איינציגסטע זאך וואס קען זיין די סיבה איז, ווייל יעצט האט עס א דין ווי א כרמלית, ס'פארלירט די רשות היחיד, און יעצט ווערט עס א כרמלית. ממילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי האסטו מיר געקענט פריער זאגן אז אין דעם פלאץ האסטו אים געזאגט אז אינעווייניג איז א כרמלית, אבער די ווענט בלייבן אזוי ווי רשות היחיד, דאס הייסט לגבי אריין ארויס ווארפן האט עס א דין פון רשות היחיד, דא האסטו מיך יעצט געזאגט אז טאמער עס איז מער ווי בית סאתים באקומט די גאנצע פלאץ ווי איין גרויסע דין ווי א כרמלית, און ממילא איז נישטא קיין איסור אריין און ארויס צו ווארפן, לפי רבי יוחנן וואלט דאך אלץ געבליבן דעם שטיין בעצם אזוי ווי רשות היחיד, נאר פון אויבן וואלט געווען א כרמלית, אבער בעצם דעם אריין און ארויס ווארפן וואלט דאך געדארפט בלייבן אסור לפי רבי יוחנן. מילא זאגט די גמרא תיובתא דרבי יוחנן, די חידוש וואס דו רבי יוחנן קומסט מיר דא זאגן אז די אויבן די שטיין ווערט א כרמלית אבער ס'האט נאך אלץ א דין רשות היחיד, דאס איז נישט אמת, דא זעסטו איך האב א פלאץ וואס איז בעצם די זעלבע מעשה, ס'איז א רשות געווען א רשות היחיד, יעצט איז עס גרויס אזוי ווי בית סאתים, האט זיך געטוישט די הלכה צו א כרמלית, ס'איז האט פארלוירן אינגאנצן דעם דין פון רשות היחיד, לפי רבי יוחנן האלט עס נאך אלץ דעם דין פון רשות היחיד, לגבי אריינווארפן ארויסווארפן אדער דו ביסט חייב, און דא זעה איך ניין, ס'פארלירט די גאנצע צ ס'פארלירט די גאנצע דין פון רשות היחיד, און ס'ווערט נאר א כרמלית. זאגט די גמרא, ברענגט די גמרא יעצט צוויי תירוצים, אמר רבא זאגט רבא, מאן דלא ידע תרוצי מתניתא, איינער וואס ווייסט נישט צו זאגן א תירוץ אויף אונזער תיובתא מותיב ליה לרבי יוחנן, כאילו דו ווייל דו האסט נישט קיין תירוץ, קומסטו מיר גלייך שרייבן תיובתא דרבי יוחנן, ס'איז אפגעפרעגט רבי יוחנן, וואס הייסט, ווייל דו האסט נישט קיין תירוץ גייסטו שוין גלייך אפפרעגן רבי יוחנן? איך וועל דיר יא פארענטפערן, לעולם ארישא, אין אמת'ן אריין ווען מען מאכט א חילוק צו ס'איז יא גרויס צו ס'איז נישט גרויס צו ס'איז יא בית סאתים צו ס'איז נישט בית סאתים גייט אויפן רישא אויף די פאל אז וואס טאמער ס'איז הויך צען און ס'מאכט זיך א חילוק צו ס'איז ברייטער ווי בית סאתים אדער ווייניגער ווי בית סאתים. והכי קאמר אבער אזוי דארפסטו לערנען פשט, וואס זאג איך אז וואס זאגט די ברייתא אז וואס הא בתוכו מטלטלין, ווען זאג איך אז וואס? צו טראגן טאקע פונעם וואסער צו די כרמל צו די וואסער צום שטיין אדער פונעם שטיין צו די וואסער דאס בלייבט אייביג אסור, און לגבי דעם האט עס א דין פון רשות היחיד אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט, נאר ווען מאך איך א חילוק אויפן ברייטקייט צו ס'איז מער ווי בית סאתים אדער ווייניגער ווי בית סאתים, דאס איז דווקא לגבי טראגן אינעווייניג פון אויבן, דאס הייסט אויבן דעם דין אז דו ווילסט גיין טראגן אויפן שטיין, דעמאלס זאג איך ווענדט זיך, טאמער ס'איז בית סאתים דעמאלס איז אסור, טאמער ס'איז ווייניגער פון דעם דעמאלס איז עס מותר. אבער טאקע לגבי דעם טראגן פון אריין און ארויס פונעם וואסער אריין צום שטיין, דאס בלייבט אייביג אסור, ווייל ס'האט א דין ווי א רשות היחיד, און דאס איז ממש וואס רבי יוחנן האט געזאגט. איז לאמיר יעצט לערנען נאכאמאל די גאנצע ברייתא, איז זאגט איר לאמיר לערנען אזוי, איז לערנט די ברייתא אזוי, סלע שבים גבוה עשרה ורחב ארבעה אין מטלטלין, וויבאלד ס'איז א רשות היחיד, קען איך נישט טראגן פון די וואסער אהין און צוריק, לא מתוכו לא מתוכו לים ולא מן הים לתוכו, דאס קען איך נישט טון, פארוואס וויבאלד ס'איז א רשות היחיד, יעצט עד כמה ביז, יעצט לאמיר שפרינגען, אויף דעם זאגט די ברייתא יעצט עד כמה ביז ווי ווייט זאג איך אז אויפן שטיין אליינס קען איך אויך טראגן, דאס איז דווקא עד בית סאתים, ביז בית סאתים האט עס א דין פון א רשות היחיד, אבער טאמער ס'ווערט מער ווי דאס, טאמער די שטיין איז ברייטער און ס'דא דארטן בית סאתים, דעמאלטס פארלירסטו אינעווייניג און דו מעגסט שוין נישט טראגן. אבער אוודאי די חלק פון טראגן פונעם וואסער אריין צום שטיין אדער פארקערט, דאס בלייבט אוודאי רשות היחיד, ממילא נאר די שאלה איז געווען צו טראגן אויפן שטיין, אויף דעם זאג איך אז אויפן שטיין ווענדט זיך, טאמער ס'איז גרעסער ווי בית סאתים דעמאלס האט עס א דין פון א כרמלית און דו מעגסט שוין נישט טראגן אויפן שטיין, טאמער ס'איז ווייניגער ווי דאס, דעמאלס זאג איך האט א דין ווי רשות היחיד און קענסט ווייטער טראגן אויפן שטיין אליינס, און דאס איז ממש. וואס רבי יוחנן האט געזאגט, וואס רבי יוחנן האט געזאגט, אז די וואנט, אדער לאמיר זאגן די פלאץ ווערט אנגערופן א רשות היחיד לגבי ארויסווארפן פון אינדרויסן אויף אריין, אדער פון אריין אויף ארויס, אז דאס טאר איך נישט טון, און לגבי דעם חלק אינעווייניג, דא ווענדט זיך שוין ווי גרויס ס'איז. סאו דאס איז געווען די ערשטע תירוץ פון די גמרא. ברענגט די גמרא יעצט נאכאמאל א צווייטע תירוץ, רב אשי אמר, רב אשי זאגט, לעולם ארישא, אין אמת אריין ווייטער זעלבע זאך וואס ווען מ'האט געזאגט ס'דא א חילוק פון בית סאתים צו ווייניגער ווי בית סאתים רעדט מען ווייטער פון די רישא, מ'רעדט פון דעם פאל. נאר וואס, הן אמרו והן אמרו, ס'דא דא צוויי תקנות חכמים, ס'דא הן אמרו זיי האבן געמאכט א תקנת חכמים אז קרפף יותר מבית סאתים שלא הקיף לדירה אין מטלטלין בו, חכמים האבן געמאכט א תקנה אז טאמער כ'האב א קרפף וואס איז גרעסער ווי בית סאתים, דעמאלס ווילאנג ס'איז נישט הקיף לדירה, דעמאלס די הלכה איז אז אין מטלטלין בו, אז מ'טאר נישט טראגן אין אזא סארט פלאץ, אלא בד' אמות, נאר וואס, דארפסט בלייבן אין ד' אמות, הייסט אז דו האסט א גרויסע פלאץ וואס איז נישט געמאכט הקיף לדירה, הגם דו האסט מחיצות, האבן חכמים געזאגט, די פלאץ האט א דין פון א קרפף. די האט א דין ווי א כרמלית, די גאנצע פלאץ הגם בעצם מדאורייתא וואלט עס געווען א רשות היחיד, קומען רבנן זאגן אזא פלאץ וויבאלד ס'איז גרעסער ווי בית סאתים, ס'איז נישט הוקף לדירה קיינער וואוינט נישט דארטן, קוק איך אן דעם פלאץ אזוי ווי א כרמלית, א נייע דין, דאס איז איין הלכה וואס חכמים האבן געמאכט. נאך א הלכה איז, והן אומרים זיי האבן געמאכט נאך א הלכה אז אין מטלטלין מרשות היחיד לכרמלית, מען טאר נישט טראגן פון א רשות היחיד צו א כרמלית, דאס הייסט א מענטש האט א אזוי ווי מדאורייתא קענסט נישט טראגן פון א רשות היחיד צו א רשות הרבים, ביסט חייב חטאת, אדער פון א רשות הרבים צוריק אריין צו רשות היחיד קענסט נישט טראגן מדאורייתא, זענען חכמים געקומען און געזאגט די זעלבע זאך לגבי די כרמלית, אז איך האב א כרמלית און דו ווילסט טראגן פון איינס צום צווייטן, דו טראגסט פון א רשות היחיד צו א כרמלית, אדער פון א רשות הרבים צו א כרמלית, ביסטו ס'איז אסור, ס'איז אסור מדרבנן, חייב חטאת ביסטו נישט, ווייל ס'איז נאר א דרבנן, אבער למעשה טראגן טאר איך נישט. איז מילא יעצט וויבאלד מ'ווייסט די צוויי הלכות, איז גייט די גמרא יעצט מסביר זיין, איז אזוי, בית סאתים, טאמער די שטיין איז בית סאתים, ס'איז ברייטער ווי בית סאתים, דשרי לטלטולי בכוליה, וויבאלד ס'איז ביז בית סאתים, און ממילא קוק איך עס אן ווי א רשות היחיד'יגע פלאץ, אסרו רבנן לטלטולי לא מן הים לתוכו ולא מתוכו לים. געקומען רבנן, זאגן אז וואס אז דו טארסט נישט טראגן, וויבאלד די גאנצע פלאץ קוק איך אן ווי א רשות היחיד, די פלאץ אינדערויסן איז דאך א כרמלית, די כרמלית צו א רשות היחיד איז אסור, און ממילא דאס איז איין תקנת חכמים, אבער וויבאלד ס'איז ווייניגער ווי 2000 אמות, און איך קוק אן דעם שטיין אזוי ווי א רשות היחיד, קומט אויס אז איך נעם פון א רשות היחיד אריין צו די וואסער וואס די וואסער איז א כרמלית, קומט אויס אז דאס איז נאר א דרבנן. איז נאכאמאל, איז זאגט די גמרא אז וואס? איז בית סאתים ביז בית סאתים דשרי לטלטולי בכוליה וואס בעצם אויפן שטיין אליינס מעג איך טראגן, אסרו רבנן לטלטולי האבן רבנן גע'אסר'ט צו מטלטל זיין לא מן הים לתוכו ולא מתוכו לים, פונעם שטיין צום וואסער אדער פארקערט, מאי טעמא, רשות היחיד גמירי, ווייל ס'איז א געהעריגע רשות היחיד, און גיין טראגן פון א כרמלית צו א רשות היחיד איז אסור מדרבנן. אבער טאמער ס'איז יותר מבית סאתים, אויב די שטיין איז גרעסער ווי בית סאתים, דאסור לטלטולי בכוליה, וואס מען טאר נישט טראגן אויפן גאנצן שטיין, ווייל רבנן האבן דאך געמאכט א תקנה אז יעדע שטיין, יעדע פלאץ וואס איז גרעסער ווי בית סאתים, טאר איך נישט טראגן אויף אזא סארט פלאץ, שרו רבנן לטלטולי מתוכו לים. ומן הים לתוכו, האבן חכמים געמאכט א שפעציעלע תקנה, אז וויבאלד איך טאר נישט טראגן אויפן שטיין, פארוואס טאר איך נישט טראגן אויפן שטיין, ווייל ס'איז א כרמלית, קומט דאך אויס אבער, אז דער שטיין איז א כרמלית, די וואסער איז אויך א כרמלית, אויב אזוי זענען געקומען חכמים האבן זיי געזאגט, דו ווייסט וואס, וויבאלד דאס איז א כרמלית צו א כרמלית, און ממילא טארסטו יא טראגן, דאס הייסט אויב ס'איז מער ווי בית סאתים, קומט דאך אויס אז די גאנצע פלאטפארם, די גאנצע שטיין איז איין גרויסע כרמלית, די וואסער איז אויך א כרמלית, קומט אויס אז איך טראג פון א כרמלית צו א כרמלית, צו גיין טראגן פון א כרמלית צו א כרמלית בעצם איז מותר, און ממילא מאי טעמא פארוואס פארוואס האבן חכמים מתיר געווען צו גיין טראגן, לכאורה איז דאך ווייטער צוויי רשותים. זאגט די גמרא ניין, ווייל דילמא אמרי, פאר ווייסט פארוואס חכמים האבן מתיר געווען צו גיין טראגן פונעם וואסער צום שטיין אדער פארקערט, ווייל די חכמים האבן מורא געהאט אז אויב זאגסטו אז דו טארסט נישט טראגן פונעם וואסער צום שטיין אדער פונעם שטיין צום וואסער, וועלן מענטשן זאגן דילמא אמרי רשות היחיד גמירי, דו ווייסט פארוואס די סיבה איז אז מען טאר נישט טראגן טאמער דער שטיין איז גרעסער ווי בית סאתים, דו ווייסט פארוואס חכמים האבן געזאגט מען טאר נישט טראגן פונעם וואסער צום שטיין, אדער פונעם שטיין צום וואסער, נישט, מענטשן וועלן מיינען נישט ווייל עס איז א כרמלית צו א כרמלית, ווייל יעדער וועט מיינען א כרמלית כרמלית מעג מען, נאר וואס די סיבה מוז דאך זיין ווייל דער שטיין איז א רשות היחיד, און ממילא טאמער די שטיין איז א רשות היחיד, ואתי לטלטולי בכוליה, מענטשן וועלן קומען טראגן אינעם גאנצן שטיין, דאס הייסט די מענטשן וועלן מאכן א טעות, און ממילא האבן חכמים געזאגט אזוי, דו רעד דיך נישט איין אז די פלאץ איז א רשות היחיד און ממילא וויבאלד די שטיין איז א רשות היחיד, די וואסער איז א כרמלית, דאס איז די סיבה פארוואס איך טאר נישט טראגן פונעם שטיין צום וואסער. באמת'ן אריין טאר איך נישט טראגן, ווייל די שטיין איז די שטיין איז א כרמלית, און פון כרמלית צו כרמלית בעצם קענסטו אויך נישט טראגן. נאר חכמים האבן מוותר געווען אויף דעם, ווייל ענדערשער זאלסטו וויסן אז די שטיין איז א כרמלית, און ממילא דו ווייסט אז דו טארסט נישט טראגן אויפן כרמלית, דו טארסט נישט טראגן אויף דעם שטיין, ווי זיך איינרעדן די סיבה פארוואס איך טאר נישט טראגן פונעם וואסער צום שטיין, איז ווייל איך טראג פון א כרמלית צו א רשות היחיד. ממילא זאגט די גמרא, כדי זאלסט נישט צוקומען צו דעם טעות, האט מען מוותר געווען אויפן חלק טראגן פונעם שטיין צום וואסער, און ממילא האט מען געזאגט אז וואס אויב ס'איז ווייניגער ווי צוויי ווי בית סאתים, דעמאלס איז דאך די שטיין א רשות היחיד, און מילא אז ס'איז א רשות היחיד, און די וואסער איז א כרמלית, קענסטו נישט טראגן פון איינס צום צווייטן, מה שאין כן טאמער ס'איז מער ווי בית סאתים, קומט דאך אויס אז די שטיין איז יעצט געווארן א רשות א כרמלית, בעצם כרמלית צו כרמלית איז אויך אסור, אויף דעם האבן חכמים געזאגט ניין, דא בין איך דיר יא מתיר צו טראגן פונעם כרמלית צום וואסער, ווייל איך האב מורא אז דו וועסט מיינען אז די איסור איז אז די פארוואס איך טאר נישט טראגן פון וואסער צום שטיין איז ווייל די שטיין איז א רשות היחיד, עסטו טאקע נישט טראגן פון וואסער צום שטיין, אבער דו וועסט אנהייבן צו טראגן אויפן גאנצן שטיין, און ממילא זאגן חכמים ענדערשער זאג איך דיר אזוי, דו זאלסט וויסן דו קענסט יא טראגן פונעם שטיין צום וואסער, אזוי ווייסטו ווייל די סיבה איז ווייל איך גיי מכרמלית צו כרמלית, אבער אויפן שטיין אליינס עסטו נישט גיין טראגן. פרעגט די גמרא מאי שנא תוכה ומאי שנא, פארוואס ביסטו מוותר אויפן חלק פון טראגן פון וואסער צום שטיין, אבער ביסט מחמיר און זאגסט מאך יעדער איינער זאל וויסן אז די שטיין אליינס איז א כרמלית, ומאי שנא? זאגט די גמרא אזוי, תוכו שכיח, אז מענטשן זאלן טראגן אויפן שטיין אליינס, דאס איז א שכיח'דיגע זאך, און מילא ווייל עס איז א שכיח'דיגע זאך, האבן חכמים געזאגט ענדערש איך בין מקפיד אויף דעם, און זאלסט אכטונג געבן, איך וויל נישט זאלסט טראגן דארטן, מילא זאלסט וויסן דאס איז א כרמלית. תוכו שכיח ממילא האט מען געזאגט אז דו זאלסט וויסן דאס איז א כרמלית האט מען מקפיד געווען, מתוכו לים ומן הים לתוכו לא שכיח, אבער צו גיין טראגן פונעם וואסער צום שטיין אדער פונעם שטיין צום וואסער איז נישט אזא שכיח'דיגע זאך. און מילא האבן חכמים געזאגט, ענדערש בין איך דיר מוותר אויף דעם, אז דאס זאלסטו וויסן אז דאס קענסטו יא טון, מה שאין כן אויפן שטיין אליינס דארט קענסטו נישט טראגן, ווייל דו זאלסט וויסן ס'האט א הלכה פון א כרמלית, און מילא דאס איז ממש זייער גוט מיט וואס רבי יוחנן האט געזאגט.